Kenapa? Yuk kita masuk ke lorong tsunami, hati-hati. Di dalam banyak film kayak rumah hantu gitu ya. Nah, kita masuk ke lorong guys. Kita masuk ke lorong. Awas nanti ada yang meki-meki di dalam, jangan takut. Ya. Ya Allah subhanallah. Nah. Kita masuk guys. Teman yang sejati buat menemani perjuangan suci. Bersyukur kini pada Ilahi, teman yang dicari selama ini telah ku temui. Dengannya di sisi perjuangan ini, senang diharungi betapa murni kasih Ilahi. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah sampai di Museum Tsunami guys. Kita sudah sampai di Museum Tsunami. Yuk kita sudah masuk guys. Yuk. Harus. Ayo kita sudah guys. Pesawat. Ya, kita masuk guys. Ayo kita masuk. Yuk. Kenapa? Oh itu belum. Ini guys, kita ada di Museum Tsunami. Ayo Bang lah masuk. Kenapa no? Bang lah. Yuk. Ayo. Ikutlah. Oke. Yuk kita masuk. Sudah. Masker dah. Udah enggak? Udah bebas ya? Kalau nak pakai sudah. Kalau tak apa-apa. Kenapa jalan? Oh ya jalan sini. Yuk. Lah. Kita masuk. Ayo. Alhamdulillah. Inilah kalau raja. Selalu aman. Kalau raja pakai karpet merah terus, jadi nggak antri. Udah masuk semua lah. Cepat. Ayo, ini sudah. Ayo takut baru tutup. Jangan masuk terus. Kalau udah masuk aman. Oh nggak aman. Oke. Ya, Sania.
perjalanan orang Aceh mengenai tsunami. Ini kita yang masuk namanya lorong tsunami. Oke. Udah pakai. Kita pakai dapur dapur. Hah? Dalam atau apa? Bisa napas. Tak bisa. Kita pakai kita. Tak bisa napas nih. Ayo kita masuk guys. Kita masuk ke lorong tsunami. Tsunami out. Oh, ada aku. Kenapa? Ayo kita masuk ke lorong tsunami, hati-hati. Di dalam banyak film kayak rumah hantu gitu ya. Nah, kita masuk ke lorong guys. Kita masuk ke lorong. Awas nanti ada yang meki-meki di dalam, jangan takut. Ya. Ya Allah subhanallah. Nah. Kita masuk guys. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hah? Nampak tuh. Hah? Kasih cak mana lantar lah sini. Nah, sini. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Halo guys, ini kita. Siap. Kaget gue. Tanda. Di Ondo tuh. Apa nih? Tanda. Kalau sendiri takut juga ya, gelap-gelapan. La ilaha illallah. Ini gelap guys. Jadi pakai ini nih, pakai lampu handphone. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mana? Sudah? Kita sudah terang guys. Kita lanjut. Kita lanjut ke Museum Tsunami. Kita lanjut. Ada apakah di dalam? Wow, anginnya, AC-nya enak. Mana? Kami nunggu di atas saja. Subhanallah. Nama korban tsunami yang ditemukan masih ada identitinya oleh PMI dan nama-nama itu dibagikan untuk museum tsunami. Nah, jadi tak ada memang rancangan nama lagi tak ada. Karena semakin ke atas dia semakin tak nampak. Ini hanya untuk ilustrasi saja. Jadi, ini 3.800 nama orang Aceh yang menjadi keluarga yang besar. Dengan semua Aceh di atas, semuanya di bawah Sabah. Tinggi airnya ini adalah tinggi 3 km. Subhanallah. Tinggi di sekitar Oke, mari kita Halo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Halo. Halo. Nges oke Atau cek we. Ya kan di museum tsunami lah. Ke di museum tsunami. Nges. Cek we atuh. Hah? 2 juta kan? 2 juta kan? Encan kewek. Oh. Iya kari lah kadang.
Kita lanjut guys ke sini guys. Kita lanjut. Yuk kita lanjut. Puasa maha suci maha berli maha hari Ramadan. Iya. Lalu datanglah negara-negara datang ke Aceh. Oh, atas. Selama ini ku mencari-cari Keluar balik Ini Mana? Mana? tuh. Oh. Entah, itu lah. Video visual. Jadi semua bengkel sini kita tengok video tsunami lebih kurang dalam 9 menit, tapi kita beratur lah sini. Oke, semua beratur sebelah kanan. Yang mau nonton video tsunami 9 menit, karena kursinya terbatas.
Kita masuk lorong-lorong. Ayo kita nonton. Kita nonton di sini. Ayo nonton. Kita nonton dulu. Nonton dulu guys. Nonton dulu guys. Satu kampung. Wajahnya udah merah begini. Ya, udah guys, kita lanjut lagi ke sini. Kita lanjut lagi kita. Yuk, kita lanjut lagi. Kita lanjut lagi ke museum sini ya. Kita lanjut, ada apa di dalam sini guys? Ayo kita tengok ada apa di sini. Wow. Ini ada kuliner-kuliner. Ini. Ayo siapa kuliner-kuliner? Nah, kuliner-kuliner. Ini gajah. Gajah nih. Ayo. Nah, ini pulau. Nah, ini apa? Ini apa? Kopi. Kopi. Nah, ini apa? Ini jomolo. Ayo kita lihat ke sini ada apa lagi? Baik-baik karena ini Bu. Wow. Bapak kamu. Ini serasa ada di tengah laut. Kita serasa ada di tengah laut, silahkan. Ini apa? Ada asip. Ini tengah laut gelombang. Wih. Ambil ini. Ya. Tak nampak lah. Tak nampak, tak bagus. Ya. Nah, guys, kita sini dulu. Menit lagi sudah habis. Keluar yuk. Ini apa ini tempat kamera? Iya, mau ditutup. Yang mana tempatnya? Yuk. Mau balik yang mana? Sini dulu tengok apa dalam tuh. Ini kereta yang kena tsunami. Ah, ya. Museum sudah selesai. Mohon pergunakan waktu beberapa menit lagi. Terima kasih. Ayo. Tambah sini sekejap. Oh, video ini sekejap. Baru kita hotel. Sekarang jadi hotel ya. Ada hotel di Pulau Padang. Ada di
Ayo kita pulang. Ayo guys, kita sudahi dulu pembuatan video hari ini karena ini museumnya sudah mau tutup ya. Nah, museumnya sudah mau tutup guys. Oke. Kita pembuatan video sampai sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. See you.